ibu Manenggon. Jadi hupasahat hami tu hamu amang Purba dohot sude keluarga, on ma bukti holong nami. Tung sadia pe annon na tarbaen nami, sai Tuhanta ma mamasumasu asa mangkorhon di ngolu na denggan di ari sogot parngoluanmuna. Hupasahat hami ma on, anggiat ma tong di parsahutaon on, hubege nangkin hamu, sempat do nangkin pengurus. Ate amang Tinjak. I do? Sempat hamu pengurus. Jadi mangkilala do hamu boha pengurus, dan hami pe merasa menghargai do perjuanganmuna sebagai pengurus. Jadi hupasahat hami ma on. Parbue ni holong nami, tanda ilu manetek sian hami dongan sahutamuna. Jalo hamu. Maju, Bang, maju. Di sani nai mauliate ma di haroromuna amang inang, tarlumobi di pangula ni huria, naposo ni Tuhan. Mauliate ma ala singkop ni punguanta on, singkop ni acaranta on, sian hata ni Tuhanta do na tabege, on ma na pasingkophon ulaonta. Hupasahat hami ma tingki muse tu amang protokol. Mauliate ma. Horas ma di hita saluhutna. Horas.